បាទគ្រូជំរាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាណាព្យាបាលបងប្អូនសិស្សសានុសិស្សទាំងអស់បាទជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់បាទស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធី បាទហើយខ្លឹមសារបន្តនៅថ្ងៃនេះដែលយើងនឹងសិក្សាគឺទាក់ទងទៅនឹងតម្លៃនៃកន្សោមពេជ្រគណិតបាទតោះឥឡូវយើងចង់ដឹងថាខ្លឹមសារទាក់ទងទៅនឹងតម្លៃនៃកន្សោមពេជ្រគណិតយ៉ាងណានោះបាទបន្តតាមដានជាមួយលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាទៅលើផ្នែកបន្តបាទបាទត្រង់ជាមួយនេះលោកគ្រូសូមបង្ហាញបទគំនូរទៅកាន់ពុកម្ដងអ្នកជំនន់សិនបាទ យើងពេលរៀនមេរៀននេះចប់បាទបងប្អូនអ្នកគ្នាមានលទ្ធភាពអធិប្បាយពីតម្លៃនៃកន្សោមពេជ្រគណិតបាទហើយប្រើប្រាស់ព័ត៌មានទាំងនោះដើម្បីបកស្រាយចំណោតបញ្ហាទៅតាមទីកន្លែងឬក៏តំបន់ដែលបងប្អូនកំពុងតែរស់នៅផងដែរអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចនេះយើងនឹងមកនិយាយតាក់ទងទៅនឹងបាទតម្លៃនៃកន្សោមពេជ្រគណិតគឺជាចំណុចមួយដែលបន្តពីផ្នែកមុនហើយផ្នែកមុនយើងបាននិយាយហើយតាក់ទងទៅនឹងសញ្ញានៃកន្សោមពេជ្រគណិត មកដល់ថ្ងៃនេះយើងនឹងនិយាយបន្តទាក់ទងទៅនឹងតម្លៃនៃកន្សោមពេជ្រគណិតវិញម្ដងបាទតោះឥឡូវបន្តទៅកាន់ថ្ងៃបន្តជាមួយលោកគ្រូបាទមុននឹងបន្តទៅកាន់ថ្ងៃបន្តគឺសូមរំលឹកណារំលឹកមេរៀនចាស់ជាមួយនឹងលោកគ្រូបន្តិចសិនអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាសង្កេតមើលលោកគ្រូមានជាកន្សោមមួយដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាសង្កេតណាបាទគឺ10x^-7y^ ណាបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូមានកន្សោមមួយ10x^-7y^ហើយកន្សោមនោះគឺយើងហៅវាថាជាកន្សោមពេជ្រគណិតណាបាទសូមបញ្ជាក់ខ្លាំងនេះទាំងអស់គ្នាកន្សោម10x^-7y^ហ្នឹងគឺយើងហៅវាថាជាកន្សោមពេជ្រគណិតហើយក្នុងនោះយើងដឹងថាវាមានអថេចំនួនណាអ្នកនរគ្នាបាទណាអថេគឺមានចំនួន បាទគឺមានចំនួន2អថេគឺអថេ x និងអថេ y ណាបាទគឺអថេ x និងអថេ y ហើយនៅក្នុងផ្នែកកន្សោមពេជ្រគណិតរបស់យើងនេះផងដែរបាទចំនួនតួគឺមានចំនួនប៉ុន្មានទៅអ្នកនរគ្នាបាទគឺមានចំនួនបាទគឺមានចំនួន 2គឺដល់ x^-7y^ណាបាទ ចំណុចត្រង់ជាមួយនេះអ្នកនរគ្នាកំណត់បាននៅសញ្ញាហើយតទៅទៅនឹងកន្សោមពេជ្រគណិតបាទអថេនិងតួមែនទេយើងបានសិក្សាលម្អិតហើយនៅត្រង់ផ្នែកចំណុចដំបូងនៃសញ្ញាកន្សោមពេជ្រគណិតណាបាទបាទត្រង់ជាមួយនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងមកសិក្សាជាមួយលោកគ្រូត្រង់ចំណុចបន្តចំណុចទី2ដែលយើងនឹងនិយាយតទៅទៅនឹងតម្លៃនៃកន្សោមពេជ្រគណិត នៅត្រង់ផ្នែកនេះលោកគ្រូសូមឲ្យអ្នកនរគ្នាសង្កេតមើលទៅកាន់រូបភាពរបស់យើងណាសង្កេតមើលទៅកាន់រូបភាពរបស់យើងអញ្ចឹងនៅត្រង់ឈ្មោះនេះលោកគ្រូមានរូបភាពសម្រាប់ធ្វើការបង្ហាញអ្នកនរគ្នាតួយ៉ាងដូចអ្នកនរគ្នាបានសង្កេតឃើញនៅត្រង់ផ្នែកនេះអញ្ចឹងលោកគ្រូមានជាកេះមួយណាកេះពីរផ្នែករួមសូមឲ្យបណ្ឌិតនេះគឺកេះទឹកសុទ្ធគឺមានចំនួន 2 ពីរកេះឬក៏យើងថា2យួរនឹងឯងណាបាទហើយនេះក៏ដូចគ្នាបាទទឹកក្រូចគឺមានចំនួនរហូតដល់ 5 កេះណាបាទអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចនេះប្រសិនបើលោកគ្រូនិយាយថាលោកគ្រូតាមបាទតាម x ជាតម្លៃទឹកក្នុងមួយកេះហើយគិតជា10000រៀលហើយ y ជាតម្លៃទឹកក្រូចក្នុងមួយកេះគិតជា10000រៀលដែរអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចនេះសំណួរសួរថាតើគេ អាចសរសេរជាកន្សោមពេជ្រគណិតតាំងឲ្យតម្លៃសរុបនៃទឹកនិងទឹកក្រូចបានឬក៏អត់ហើយប្រសិនបើបានសំណួរសួរថាតើណាកន្សោមពេជ្រគណិតដែលយើងតាំងនោះស្មើនឹងអ្វីបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើការសាកល្បងគិតបន្តិចមើលតើតើស្មើនឹងអ្វីទៅបាទបាទអញ្ចឹងនៅត្រង់ឈ្មោះនេះពោលគឺគេឲ្យយើងសរសេរកន្សោមពេជ្រគណិតតាំងឲ្យតម្លៃសរុប អញ្ចឹងនៅត្រង់ឈ្មោះនេះយើងដឹងហើយថាអីគេបាទតម្លៃ x ជាតម្លៃទឹកសុទ្ធនៅក្នុងមួយកេះគឺជា10000អញ្ចឹងដោយសារទឹកសុទ្ធយើងមានចំនួនប៉ុន្មានកេះអ្នកនរគ្នាបាទអញ្ចឹង 2 * x ណាគឺមាន 2 កេះ
Hai đầm tịch rốt miên chung nguồn pram kết. Nên dân pram kết của nâng đầm lấy. Tịch rốt nông bật kết. Và tỏ mối dân thôi cả bột nghĩa. Nên hồi kể PX bột cả nâng pram y kết rệt nâng pram chung nịt. Chân dân ban chỉ cần sao bích cả nâng thái để tan ao gì kế. Đầm lấy sạc rốt nấy khái tịch. Nên khái tịch nâng tịch. Tịch rốt nâng tịch rốt nâng bật. Chúng ta trong trường hợp dân cầm nọt ban nơi cầm sao bệnh trình ịch bệnh đại miên ạ thê bí cư ạ thê ếch nên y kết hỏi miên tua chung nguồn phí thì bí ếch nên trang y kết nhắc bệnh. Chúng ta trong trường hợp dân cầm nọt ban hỏi nơi cầm sao bệnh trình ịch đại tăng oi đùm lai sở ốc nơi khai tực nên khai tực rồi nhưng ai dân cầm nọt ban bí ếch bốc thì nên trang y kết và sân bao lưu cụ bệnh x smart than p y smart than 3 មាន ន័យ ថា តម្លៃ ទឹក ក្នុង មកេះ គឺ 20000 រៀល ពួក យើង បាន និយាយ ហើយ x គឺ យើង តាំង ឲ្យ តម្លៃ ទឹក ណា ក្នុង មកេះ ហើយ វា គិត ជា 10000 រៀល បាទ គិត ជា 10000 រៀល អញ្ចឹង នៅ នេះ ប្រសិន បើ x smart than 20000 រៀល ហើយ ប្រសិន បើ x smart 2 មាន ន័យ ថា សំដៅ ទៅ លើ 20000 នឹង ឯង y smart 3 មាន ន័យ ថា សំដៅ ទៅ លើ 30000 ថ្លៃ ទឹក ក្រូច អញ្ចឹង សំណួរ សូម្បី តើ តម្លៃ សរុប ណា ដែល តាំង ឲ្យ ទឹក nâng tật trôi sợp nâng tư phẩm án tử. Chứng dương quan tay chung nguồn tức nông ngay cần sao bình chân hợp đại dương tùm nọt ba nước ngay càng lớn nhé PX bốc tên nâng tram y kỳ rệnh. Chứng lưu cú dốc ngay x ở đồng bảo dương tức chua chô tức nông ngay ghế và ngay cần sao bình chân hợp y kỳ rệnh ở đôi nghiệp. Chứng dương ban chia đầm lái cứ pi cun và PX bốc tram y kỳ rệnh của tư xê xa thông ấy và cứ pi cun tên nâng pi nên ai thay dương chung nguồn lại x nhé đo lệ pi hai chung nguồn cả lãnh y kết đo lệch và đo lệch bởi. Chính những thư ca không lệch thoa mặt đá, chính chung lai để dân tựa bán và cứ đọc làm buồn. Miền này thay ghế, và miền này thay đồng lai sở rộp, người thay tất, người thay tất rối, cứ smart tầm năng đọc bằng buồn mơ riêng. Hoặc là đọc bằng buồn, cứ kể hai thay chia đồng lai nây cần sao bất kỳ nịch. Xong phải chạm đồng tiếp. Đọc bằng buôn mơ nâng ạ. Cứ dần hai vi thay chia đầm lại nây cần sao bích kỳ nịch. Bạn chừng tăng chung lực gì thì vô chi chạy thay bằng buôn thọ nghiên được toàn hỏi để tôn tình nâng ca cầm nọt sinh nhà nây cần sao bích kỳ nịch rồi dương thư ca cầm nọt nây đầm lại nây cần sao bích kỳ nịch nông lạc thân để dương đăng nơi ạc thể vì sma tình nâng mạng sma nâng mạng bạn tỏ lý dưỡng mơ bình tư lực này ưu kỳ hồ vinh bà đốn nó trắng cho một ý nhạc đọc như sự kết mơ lực của nghiên chia tình sao bệnh kinh nịch mũi xin mẹp ao nhạc đọc kia và kết từ độ x bột buôn là lực bì nếu kì ao dương kẹ nia đầm lại này tình sao lúc chung phụ x mơ tình ứng độ đọc rằng bởi nếu nó trắng cho một ý cứ kì ao dương kẹ nia đầm lại này tình sao bệnh kinh nịch nụng chính chi ca nghe tế chúng lúc cụ thưa ca kẹt nia thon mà đá ôi cứ lúc cụ chúng đuôi đầm lại x mà đọ đọ cùng vậy đó mà chỗ tức không đầm lại nấy cần sao bởi cho nên để chị ao ấy nâng chừng lúc cụ từ tua ba này ghé bạn niệm lúc cụ chúng đuôi cả lại x nhá này nói đọ đọ cùng vậy nhá bạn chừng chừng đăng hỏi tha được nông này median tp bao nhiêu chúng cụ relative sinh nhật đọ côn từ nên sinh nhật đọ rư có kê tư xây chi tùm rung vung cơ chó cứ vi sma tên nâng sinh nhạc bột nó hô thiệt chứ nó trăng phần ý dân cầm nọt mà nơi đọc cầm vầy nhá bột đọc cầm vầy vì chung nhiên hay bột bốn dân lại xa nơi tà đại và to mới dân phơ ca bột lê trong thoa mà đá đọc cầm vầy bột bốn cứ một phây tí nơi lượt bị hơi chung lời cứ sma tên nâng đọc mùi nế chứ đọc mùi nâng cứ dân hai vi tha chia đầm lây nây cần sao bích cần ít trong phù x mà đo đọc rằng bởi bạn chứng xung với trạng đồng tiết đọc mũi cư dừng hai viên hai chia đầm lại nơi cần sao bởi cái nét trong phù x mà đo đọc rằng bởi bạn hai như tăng chúng mình đi lưu chia sẻ ra bộ bộ nó khuyên mình toàn nói để tôn tình nâng cao cầm mặt đầm lại nơi cần sao bởi cái nét bạn tả lời và tôi chúng tôi cũng tỏ tiền và tỏ lấy mà bên tư lực này dùng hạt vật hạt ở bằng viên bình để trong chuột đi kéo kẹt liên tục lại nên cần sao bởi cái nét trang x độ bấy trong phụ x mà nâng bởi
Chúng đồng lại để dân từ tu ba nơi trong này giấy cứ sma từ nâng pram nét và phụ pi bộ bấy sma pram pram côn đồng mũi sma pram từ đại nét và đối khi đại chúng phụ hoa côn a bộ a côn đồng bế bộ a côn đồng sế và chúng được thu ca côn thọ mà đại a sma đồng mũi được chu mũi thọ mà đá côn đồng pi bộ từ nâng mũi côn đồng bấy thọ mà đại nét chúng chi chúng lao dân từ tu bán và pram nét dân từ tu ban pram chúng nghe nói khi ai thưa ca sẵn kết mới là trong chung một dĩ bà A cả ta nâng B bột C sma prang hỏi A cũng nâng B bột A cũng nâng C từ sma prang chúng nâng không lại khăn lý dừng A tiên ban thả bà dừng A tiên ban thả A cả ta nâng B bột C từ sma tần nâng A cũng nâng B bột A cũng nâng C bà bột A cũng nâng C hay là trong này ít chụp này mùi đa sẵn khăn á để tiết dương được đo là kẻ tông tình cao vật hạn được hạn chứ người tăng chụp này ít vui chứ chạy ra phong phố nó khi nâng toàn phong đài bạn bắt đầu sử dụng khi tình năng khai môn đài lúc cú chào xuôi từ căn nhà rõ khi đôi khi nếp à lớn mà đọc này ít tao phong phố sẵn kịp khơi nhận ná chụp bộ phần xong bên kênh A cả ta nâng B độ C nâng A cùng nâng B độ A cùng nâng C nâng bạn chúng ta tăng phụ nữ khó khăn trong ta sinh nhạc độ ấy nè, muốn sinh nhạc bộ được nữ sinh nhạc độ vậy chúng biết sự điên khi đá lưu vụ sắc xa không cạn này đôi khi nữ A mà mùi B mà P nên C mà B chúng lưu vụ thua ca chung lệ thông mà đá này thì mùi cái mà tình năng độ mùi của P độ B cái mà độ mùi vậy xong bây giờ lại nữa thôi đôi khi nữ chúng phụ hòa côn A côn đường B độ A côn đường C chân lưu chúng nó đồng lại thò mà đá chân dương sma đường má này đọc miệng độ mùi được nghĩa vụ trăng cho mình ít mùi côn đường P kì sma P bà hai mùi côn đường B kì sma B chân P độ B kì sma độ mùi nhé được nghĩa chân dương tình hình khơi thang đồng lại nây cần xong bây cần A cả ta đường B độ C kì sma tình hình đồng lại nây cần xong bây cần A côn đường B độ A côn đường C nó trong một nghĩa dương A tiên bán và A của ta được B độ C thì sma tần năng A của nguồn B độ A của nguồn C nhé và độ A của nguồn C thay nó trong một nghĩa thì chỉ biết này sinh như là viên này khoa bốc nên này khoa độ
chúng ta trăng chuẩn nghe được sông bằng hai vì lẽ khả nạ sống quá và để phá khôn tình sao về cái này phá khôn đừng phá bốt hay phá khôn đừng phá độ chúng ta trăng hai tìm mối tôi giang đôi nhạc đó nghe sự kết khớn vì hai vì nịch nét tìm mối để trong đồng phá bốt và xem bao lúc mình và A cả ta nâng B bốt C vì xa ta nâng A khôn đừng B bốt A khôn đừng C nét vì hai đức khí chụp phụ này còn đó a cả ta nâng b độ c cứ mà a của nâng b độ a của nâng c nhé bạn chúng ta trong này nhé nhà đó khi sự kiện mở miền này tha là trong này họ bố được một quân bạch châu là nè a quân bạch châu chụp mũi b ban lập này và tóm a ta đá và quân bạch châu chụp mũi c nhé quân bạch châu lực tỷ pí cứ ban a của nâng c nhà bố đã xa nơi ta đá này tí bí đôi khí bạc được vụ quân này tí mối chân A của nâng bế cư dân bàn A bế bạc hào chùm hiên tí bí được vụ dụ A của nâng xế cư dân bàn A xế rồi xin nhạc đó dân đã xa tập nơi đó đó đà nâng bạc chân nơi tăng chùm dì chụp này mùi đa xin khăn vòng đá hồi được vụ xung lực với chết ai của vô nọ khí thư ca cùng nọ xung quả nâng bạc thư ca cùng nọ xung quả bất tập lấy dân cho từ căn này lùng hạt vật hạt bỏ dân với trên đất trăng tuổi đi lục u ao dưỡng chưa được nơi cần sau đã trăm trời này độ pi cả ta nên x độ y cả và lục u miễn chi chúng được hỏi nhận ở khi chưa được có khó cố nên khổ nếu của bốn viên p đọc vị này đi xem là phải cả kết nơi lùng hạt mùi ní sau đó là ta bà chúng rất muốn nhé cứ chỉ chúng rất trăm trời các nơi cần xong độ pi cả ta cần là x độ y cả đấy bà chúng được giải p là bằng dương cứ off bật ra hơi nhé chúng rất đẹp trăm trời nó cứ chúng rất bà cứ chúng rất cổ nhé độ pi x bột cần là pi y cả đấy à lấy những món từ lớp này bộ sai là bằng dương chúng nó trăm thuộc nhé lực của ta tan lẽ nào sủng con là ngày muốn là đủ quân họ mà đàn nhé chứng dương sma cần là độ pi quân là x nhưng bạn độ pi x bạn độ pi quân là độ y cái đấy khi nhưng bạn bộ pi y cái đấy quân là tăng hay nhất nhưng đang ấy sinh nhật độ quân chủ môi sinh nhật đó khi nhưng bạn sinh nhật bộ nhất bạn khi nhưng bạn sinh nhật bộ hai nhật tăng chủng lượng như chia sẻ tham môn nào khi nhưng toàn hái tại trong tình hình bạn càng cần nạp nguyên này bạn và tỏ ở lý dương miên lùm hạt vực hạt bình tố kì ao dương chơ rơ rơ bàn tình xong để trăm tới mấy độ làm muối kì ta nâng x kê rê độ y kê rê nâng lửa pi chứng là ní lưu cung nghiên chi chùm rừng oi nhạc đọc nghĩa và có khó cố nâng khổ hay phong bốn tầng oi nghĩa miên rửa dạ bèl đọc vị nha tí xin là phương ca kết nâng lùm hạt muối nịt và xin lúc xưa ra tao chùm rừng muối nha tư chi chùm rừng trăm tới nâng tình xong bọc dương bạn chứng là giả phê là bằng dương cứ on bạch đã hỏi chứng chùm rơi đã trăng trớ cứ bạn chùm rơi kê tế này đó thế bạn cứ chùm rơi bạn có cứ sma tên năng đọ và mùi x kê bộ tên năng bây y kê chứng là trăng khai nít sự biến tên năng khai môn đá là cuộc phương ca quân của chú được nghĩa bạn chứng như bạn đọ và mùi x kê chứng đọ bạc đọ là trăng khai nít cứ dương bạn sẽ nhai ghế bạn cứ dương bạn sẽ nhạc bộ nét bạn chứng độ của mùi x kết bốc tên năng của mùi y kết nè lợi pi tại sao nguồn sư thiệt nơi tăng thay của mùi y kết nè lợi pi dân ác phơ ca xung lô đồng lai với bạn nếu là mùi chai nhầm pi khi xung lạc bởi chứng với xung lạc tên năng mạng độ là mùi x kết bốc tên năng bởi y kết nè và cái chi đồng lai để tâm trời nơi thông này kinh sao bị tên năng bỏ dường và bất tỏ lấy những món phân tích lớp này vật hạt bình tố nó tăng chuỗi ý kẻ ao dương kẻ nia đồng lại ngay cần sau bình kinh lịch pi pon một thầy mối á là lời a một bề chúng tôi đã khăn a sma lần pi hay b sma tần lần pi pon đọc làm buồn các bạn nó tăng chuỗi ý lưu cung minh chưa chấm rớt mẹ ao nhẹ học nghe thơ ca chơi rớt và có cứ sma sốn khó cứ sma mối cô cứ sma pi nâng khô bí bón mà khởi mùi hay không muốn nói khuyên miên phê và đọc bị nửa tí xung đẹp thư ca kết nơi lùm hạt mùi nghiệp xung lúc xung ta ta chúng ta rớt mùi nha cứ chứ chúng ta trăm trời bạn ok chân phê rồi bọn dân cứ ở bắt đầu hỏi nè chân chúng ta rớt trăm trời nó cứ chúng ta rớt và chúng ta rớt kế tới nhà đọc nha bạn
But the hollow young tell the that don't find them had with had the door about you. The trunk would eke out get near them line, they can sound a great or eight egret a little book by egret. Chipu eight smart boon, I egret smart dog pee. But the trunk would need to go mean teaching person that I yet are clear to catch a red, but go, call, go, I mean, call. The trunk might need to go to our clean mean failed up with these map to get good, let them have money from that. But bạn nuôi chúng ta tạo chủng rất nguy nan khi chỉ chủng rất trăm trâu bạn những phụ phụ tạo khi ai thôi ca kẹt nề sân mới ta tạo chủng rất nguy nan có khó rư cổ khổ bạn có khó cố rư cổ khổ chúng ta tăng chủng này lưu quan tài thôi ca kẹt nề tới những đâm thai chủng rất có khi chỉ chủng rất trăm trâu bạn muốn là hai cái đời sai dân vô đầm lại x mà bốn lần y cái x mà đỏ phí từ chua chua từ nông đầm lại này cần xong với cái này là bao nhiêu bạn The two children of Knong the Line, they can sound picking it up with him for my dad. Jingles and get more than tongue tightly, moon carry this my mother and I'll clear back. Back this mother and not a moon, never let the little knife get mine. A pit joke, not moon carry to dock a moon. Like dog pee, get down and dog pee, look chick a ray back. It's some chat not tongue to me. Dog pee, look chick a ray back. This mother and boon. Not this man of boon. Hãy buôn côn tần nâng buôn thì đọc của mũi nhạc đó là tần đài. Ok, chứng bán đọc đọc của mũi nâng tăng này thị dụng. Đối khí chúng ta này kiện bán, pi côn nâng buôn bán phẩm bấy. Bạn, bấy côn nâng đọc pi cứ mà đọc của mũi. Nâng bạn, chứng dân bán đọc lại này cần sao mà đọc của mũi đọc của mũi nâng lên phẩm bấy đọc của mũi. Chứng đọc của mũi đọc của mũi mà nâng tới nhạc đọc nha bạn. Bà cái mà sồn hay bị máy nó sao phì chứng sồn chạy nhưng mà chúng muốn cái mà nấng bà cái mà nấng sồn nhé bạn chứng như này thay chúng mới có cái chi chúng mới nấng cần cái phong đài nhé bạn để tăng chuyện nghiệp bắt đầu à lấy cái máu từ lớp này làm hạt bậc hạt bẩn to rồi bảo liên từ mặt liền để tăng chuyện nghiệp cái thay cầm nát thế đại phương ai cần sao x buộc bốn là lượt độ x buộc đọc phí mình ai cần đọc bàn rưu cầu khuyên này bạn xin lúc xuất hạ thê x mà tần năng mà kéo chùm rực mà đọc buôn mà đọc phí mà phí nâng mà buồn hay cũng muốn những phép đọc vì những tí xin nhập thư ca kết nơi trăng phải nị xin lúc xuất hạ ta ạ thê nút mà nâng phần màn mà đọc buôn mà đọc phí mà phí rưu cầu mà buồn bạn bạn chứng phê ra bằng dưỡng từ ông bạc đại hỏi chứng chùm rơi đặt trăm trái tư chùm rơi bạn tư chùm rơi khổ cứ xe mơ tình ảnh đọc đọc bì nhắc như này à nếu phê ra đại ạc thì anh xe mơ tình ảnh đọc bì bố phơ ai cần sao bằng phê kênh ra bằng dưỡng cứ mình ai cần mặt bàn tư có khuyên này à lấy những phương ca chuộc chôn nữa bởi anh xe mơ đọc bì chứng dân ban cần sao mà bằng dưỡng cả là anh xe cũng chuộc ta đói đọc đọc bì nhắc bạn chứng dân phần này trăng này để phía bánh cứ đọc đọc phí bột đọc phí cứ mà tình hình sâu nhé hơi nhạc đọc như bạn đang hỏi tham mà chúng muốn chạy tình hình sốn ô tư viên mình ai cũng nói bạn để rưu cục niên này chứng dân không lẽ khăn ý cứ miên tài mùi đồng lại để cứ trăng ạc thể x mà tình hình đọc đọc phí để thử ai cũng sao mà bỏ dưỡng bởi kênh này bỏ dưỡng thuyến
ហើយនៅត្រង់ផ្នែកនេះលោកគ្រូជឿជាក់ថាបងប្អូនអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងតន់ផងដែរបាទបាទអញ្ចឹងយើងបន្តមកកាន់ផ្នែកកិច្ចការផ្ទះរបស់យើងហើយនៅត្រង់ជួយនេះលោកគ្រូសូមលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនអ្នកគ្នាធ្វើការសាកល្បងបាទធ្វើនៅលំហាត់កិច្ចការរបស់យើងណាបាទហើយជាការពង្រឹងសមត្ថភាពយើងបន្ថែមក្នុងការធ្វើហើយលោកគ្រូជឿជាក់ថាបងប្អូនអ្នកគ្នានឹងអាចធ្វើបានបាទ បាទហើយយើងមកដល់ផ្នែកបញ្ចប់នៃវីដេអូរបស់យើងហើយសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការចំណាយពេលទស្សនាវីដេអូរបស់លោកគ្រូហើយពួកយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូបន្តទៀតបាទសូមអរគុណជម្រាបលា